Ninka, nezabudaj, že to musí byť vlož, dobre? Teraz sa neuvidíte chvíľu zrkadla, ale nevadí, dobre? Hore vysoko kolínka, Linka, dopredu pozeráme a úsmev. Vysoko kolínka, Saška, drž si miesto. Výška hore hlavka. Tak, dievčatá. A ideme ku dverám. Dozadu. Stoličkám. Jaká som na ňu vyšla. Zrkadlu. Výborne. Slniečko. Hore kolínka. A druhé. Výborne. Super. Hore kolená, vysoko. Ruka. Vypínka zadu, mesiačik. Ruka v bok. Vygumuj. Dobre. A nakreslí. Výborne. A vygumuj. Super. Hore točíme. Saška zaradca. Točíme. A pochopujeme. Evi, cúvaj dozadu. Kde máš miesto? Výborne. Zastav paličku, nožičky idú. Dolu. Priprav na vykopávačky. Nový prvok. Pred seba paličku Lilinka. Lili. Tatianka. A vykopávame. Raz, dva, tri, štyri. Tatianka. Hore palička. Dobre, dobre. Pochodujeme. Výborne.